State asida hojik thokliba irang sibu loisinabagi pandamda Ministry of Home Affairs na Lakliba April gitang mga da Meitei Amasung Kuki Phurup Anigi Meeoi sing New Delhi da unahanuna wari sanaragani haina agency gi pau amana hairi pau asina makataraduna hai lamdam asida thokliba irang asibu loisinabagi saruk ama oina New Delhi da Meitei Amasung Kuki Phurup ki leiriba organization singi mihut sing ahanba oina New Delhi da unahanuna sanaraba yai hairi Ministry of Home Affairs na kauriba mipam asida chahi ani fajilaklaba irang asi puloisinba yanabagi thaurang sing khanaraba yai haina thajanari amaromda Kuki jogi demand singi matangda political solution ama puraktreba fawba kangluk asigi mi amata Ministry of Home Affairs amadi Meitei Civil Society Organization ga wari sanabada saruk yaba yaroi haina Kuki jo lup mangagi waripsu laukhre hairi Federal Council of 5 ki Information and Publicity Department na thadorpa cherol amagi matung ina Thadau Tribe Council any Tribe Council Lomlang Som LS Ethnic Kuki Traditional Youth Forum Kuki Information Forum amadi World Kuki Jo Intellectual Council gi oina Joint Consultative Meeting ama haukiba March ki tangko 13 da phamki mifam aduda kupna khanaraba matung Ministry of Home Affairs na Kuki Jo Council ki President gi khothangda Kuki Inpi Manipur Mar Inpi amadi Jomi Council da phone gi khothangda Orissa na ba pau chalakiba asi angakpani Ministry gi thawung asi Kuki miyam amadi Phurup singbu tokhai tahan na ba honabani Kuki Jo miyam gi aningba apamba sing khanaraba matungda wari sanaba adu pukhanabagidama Kuki Jo Council bo official oina paujel pirakpagi mahut kuthangda lakpa paujel da CSO singi kanagumba member amana wari sanaba yaunabagidama chalamba tarabadi madu Kuki Jo miyam gi mingsa thinabani amadi Kuki Jo miyam gi political struggle asiki mihut nate Ministry of Home Affairs na India Constitution gi manungda political solution ama puraktriba fawba amade irang asiga mari lena ex gratia relief amade rehabilitation funding na chingbagi matangda warisana naba official invitation fangdana amade miyam gi ayapa yaudana CSO singi lusing masingna warisana bada Kuki Jo singna saruk yabang ngamloi haina phongdorakli